Yo siempre creí que el amor era algo simple. Como el sol que quema las aceras de Barcelona en julio, predecible. Abrasador. Pero nunca destructivo. Hasta que Gabriel entró en mi baño esa mañana de agosto. Desnudo bajo el vapor. Y sus ojos se clavaron en los míos como si supiera exactamente dónde herirme. En ese instante, no solo vi su cuerpo, vi el abismo que había ignorado toda mi vida. Y supe que mi mundo recto y ordenado se iba a desmoronar como un edificio mal construido. ¿Cómo podía un hombre de 45 años? Padre de familia. Arquitecto respetado. ¿Desear a un chico de 20 que era el amigo de su hijastro? Era pecado. Era ruina. Pero Dios. Era real. Me llamo Diego. Y mi vida en el Eixample de Barcelona era un plano perfectamente trazado, líneas rectas. Sin sorpresas. Tenía a Pablo. Mi hijastro de 20 años. Fruto del matrimonio fallido de mi difunta esposa con su padre biológico. Ella murió hace 10 años en un accidente de coche en la Diagonal. Dejándome con un niño que no era mío de sangre. Pero que lo era de todo lo demás. Lo crié solo. Entre turnos en el estudio de arquitectura donde diseñaba bloques de hormigón que fingían ser arte moderno. Y tardes en el Parc de la Ciutadella empujando su columpio hasta que creció y empezó a preferir las fiestas en el Raval. Pablo era mi ancla, alto. Moreno. Con esa risa fácil que atraía a todos. Pero con una rebeldía sorda que lo hacía alejarse de mí cada vez más. Estudiaba diseño gráfico en la UB. Y su mundo era un torbellino de amigos. Cervezas en el Born y noches que terminaban al amanecer. Yo lo observaba desde la distancia. Orgulloso pero distante. Porque admitirlo significaba admitir que fallé en ser el padre que él necesitaba después de perder a su madre. Nuestra casa en la calle Aragó era un piso alto. Con vistas a las torres inclinadas de Gaudí que recordaban que la belleza siempre viene con grietas. Vivíamos cómodos. Pero solos, yo con mis maquetas y mis dudas nocturnas sobre si alguna vez volvería a tocar a una mujer sin sentirme un impostor, Pablo con su cuarto lleno de pósters de Banksy y su portátil parpadeando hasta las 3. No teníamos dramas familiares al estilo de las telenovelas que mi suegra devoraba, solo una rutina que nos mantenía a flote. Hasta que llegó Gabriel. Pablo lo trajo a casa por primera vez en primavera. Durante una de esas barbacoas improvisadas en la terraza donde el humo de las sardinas se mezclaba con el jaleo de la calle. Papá. Este es Gabriel. Mi colega de la uni. Dijo Pablo. Palmeando su espalda como si fueran hermanos de sangre. Gabriel era. Joder. Era como si alguien hubiera esculpido el ideal griego y lo hubiera soltado en las Ramblas, 22 años. Piel olivácea que olía a sal marina y colonia barata. Ojos verdes que cortaban como cuchillos. Y un cuerpo de nadador que se adivinaba bajo camisetas ajustadas. Estudiaba bellas artes. Pintaba murales en los callejones del Gothic. Y hablaba con esa cadencia andaluza arrastrada que hacía que cada palabra sonara como una caricia prohibida. Se sentaron en la mesa de mimbre. Riendo de chistes que yo no pillaba. Y yo me quedé allí. Sirviendo vino tinto de Priorat. Fingiendo interés mientras mi mirada se desviaba a la curva de su cuello cuando se inclinaba para encender un cigarro. No fue inmediato. Ese veneno que empezó a filtrarse en mis venas. Al principio. Era solo curiosidad, un hombre solo ve belleza en otro cuando ha olvidado cómo mirarse al espejo. Pero las visitas se multiplicaron. Pablo lo invitaba a estudiar. A ver partidos del Barça en el Camp Nou. A cocinar paella en la cocina donde el arroz se pegaba y las risas llenaban el aire. Gabriel se quedaba a dormir en el sofá. Y yo oía sus ronquidos suaves desde mi habitación. Como un recordatorio de que la casa ya no era solo nuestra.
Empecé a notar detalles, como sus dedos se movían al dibujar en su cuaderno. Largos y precisos. Como si acariciaran el papel, como su risa hacía que Pablo se iluminara. Pero sus ojos se posaban en mí un segundo de más. Un parpadeo que podía ser nada o todo. Me decían que era paranoia. Que a mi edad uno inventa sombras donde solo hay luz. Pero en Barcelona. Ciudad de secretos susurrados en bares de mala muerte. Sabía que las mentiras empiezan así, con un roce accidental. Una mirada que no se aparta. La tensión creció como la marea en la Barceloneta, lenta. Inexorable. Arrastrando todo a su paso. Yo me despertaba a las 5. Antes de que el sol tiñera de rosa las persianas. Y me metía en la ducha para lavarme el sudor de sueños que no recordaba pero que me dejaban con el corazón acelerado. Imaginaba manos en mi piel. No suaves como las de mi esposa muerta. Sino firmes. Exigentes. Me frotaba con fuerza. Como si pudiera borrar el deseo. Pero solo lo avivaba. En el trabajo. Diseñaba fachadas que ocultaban vacíos estructurales. Y pensaba en mi propia fachada, el viudo devoto. El padre estoico. El catalán de pura cepa que iba a misa los domingos en la Sagrada Familia solo por costumbre. ¿Qué diría mi madre? Allá en Girona. Si supiera. Ella. Que aún rezaba porque encontrara una buena chica para reemplazar a la que se me fue. ¿Y Pablo? Él. Que me veía como un héroe cansado. No como un hombre que se masturbaba pensando en el culo de su amigo. Las noches eran peores. Cenábamos los tres, yo con mi plato de escudella. Pablo devorando pizza fría. Gabriel contándonos anécdotas de sus noches en el Apolo. Donde bailaba hasta desfallecer entre cuerpos sudorosos. Deberías venir. Diego. Me dijo una vez. Con esa sonrisa ladeada que hacía que sus dientes brillaran. Te sorprendería lo que se cuece ahí abajo. Su pie rozó el mío bajo la mesa. Un accidente. Juraría. Pero el calor subió por mi pierna como un rayo. Me excusé. Subí a mi cuarto y me encerré en el baño. Abriendo el grifo para ahogar los jadeos. Era asco. Era culpa. Era hambre. Leí artículos en el móvil a escondidas. Sobre hombres como yo que se descubrían tarde. Sobre la represión que carcome el alma como el salitre las paredes del casco antiguo. ¿Pero qué hacía? Nada. Sonreía. Preguntaba por sus clases. Fingía que su presencia no me quemaba por dentro. Pablo notaba algo. O eso creía. Estás raro. Papá. Me soltó una tarde mientras lavábamos los platos. Como si te estuviera comiendo un demonio por dentro. Reí. Le di una palmada en la espalda. Pero sus ojos. Idénticos a los de su madre. Me perforaron. Él tenía sus propios secretos, salía con una chica de la facultad. Pero volvía a casa oliendo a humo y a algo más. Algo que no era perfume de mujer. Barcelona es así. Una ciudad que devora identidades. Que te obliga a elegir entre la luz del Mediterráneo y las sombras de los bares gays en el Eixample. Gabriel era el puente. El catalizador. Me pillaba mirándolo cuando se estiraba en el sofá. Su camisa subiéndose para revelar un tatuaje de olas en la cadera. ¿Te gusta lo que ves? Bromeó una vez. Y yo me atraganté con mi café. Mascullando una excusa sobre el diseño de su tinta. La densa niebla de la represión se espesaba cada día.
Yo sacrificaba mis mañanas para evitar cruzarme con él en el pasillo. Me quedaba hasta tarde en la oficina dibujando planos que no importaban. Solo para no oler su colonia en la cocina. Pero el silencio me ahogaba. En las reuniones con clientes. Mi mente divagaba a sus labios. A cómo sabrían a vino y a sal. Llamaba a mi hermana en Valencia. Charlaba de nimiedades. Pero colgaba sintiéndome más solo. Pablo me pedía consejos sobre su vida amorosa. Y yo le daba palabras huecas. Porque ¿cómo podía guiarlo cuando ni yo me guiaba a mí mismo? Gabriel. Meanwhile. Se colaba en mis sueños, me besaba en la playa de la Nova Icaria. Sus manos en mi pecho. Y yo despertaba empapado. No solo de sudor. Un domingo. Durante la Merced. Las fiestas patronales llenaban las calles de petardos y castellers que se elevaban como torres humanas inestables. Pablo y Gabriel habían salido temprano, prometiendo volver para la cena. Yo me quedé en casa, bebiendo una cerveza en la terraza, mirando cómo el sol se hundía detrás de la montaña de Montjuïc. El calor era opresivo, el aire cargado de pólvora y jazmín. Me duché tarde, dejando que el agua caliente me azotara como un castigo merecido. Cerré los ojos. Y allí estaba él de nuevo, Gabriel. Susurrándome al oído que no había nada malo en desear. El vapor empañaba el espejo. Y yo me apoyé en la pared de azulejos fríos. Mi mano bajando por instinto. Buscando alivio en la soledad. Entonces, la puerta se abrió de golpe. No la había echado con llave, un error fatal en una casa donde la confianza era lo único que nos unía. El vapor se arremolinó. Y allí estaba él, Gabriel. Con una toalla en la mano. Como si entrara en su propio baño. Sus ojos se abrieron un instante. Pero no de sorpresa, de reconocimiento. Mi cuerpo desnudo. Vulnerable bajo el chorro. Expuesto como un plano sin revisiones. No grité. No me cubrí de inmediato. Nuestras miradas se enredaron. Y en ese silencio húmedo, vi el hambre en la suya. El mismo que me devoraba a mí. ¿Perdón? Diego. Murmuró. Pero su voz era ronca. No arrepentida. Dio un paso atrás. Pero no cerró la puerta. Yo apagué el agua. El goteo resonando como un reloj marcando el fin. Salí envuelto en mi toalla. El corazón martilleándome contra las costillas. Él estaba en el pasillo. Apoyado en la pared. Su pecho subiendo y bajando rápido. No pasa nada. Dije. Pero mi voz traicionó el temblor. Pablo aún no había llegado, la casa estaba vacía. Cargada solo de nosotros dos y el eco de lo que acababa de pasar. He visto suficiente en vestuarios. Soltó él. Intentando bromear. Pero sus ojos bajaron a mi pecho. A las gotas que aún perlaban mi piel. Me acerqué. No sé por qué, quizá para cerrarle la puerta en las narices. Quizá para olerlo de cerca. Gabriel. ¿Esto? Empecé. Pero él levantó la mano. Rozando mi brazo. El contacto fue eléctrico. Un cortocircuito en mi cerebro. No digas nada. Sé lo que sientes. Lo he visto en ti desde el primer día. En ese momento, el mundo se partió. Lo empujé contra la pared. Mis labios encontrando los suyos en un beso furioso. Desesperado.
Como si pudiera beberme el secreto y hacerlo mío. Sus manos se enredaron en mi pelo mojado. Su cuerpo presionándose contra el mío. Duro y urgente. Caímos en mi habitación. La cama crujiendo bajo nuestro peso. Y por primera vez en años. Me sentí vivo, sus uñas en mi espalda. Su aliento en mi cuello. El sabor salado de su piel. Fue rápido. Crudo. Sin palabras, solo cuerpos chocando contra la represión acumulada. Después. Yacimos en silencio. El techo girando como las luces de las fiestas abajo. Esto no puede pasar. Susurré. Pero él se rió bajito. Trazando círculos en mi pecho. Ya pasó. Diego. Y volverá a pasar. El secreto se convirtió en una grieta que se ensanchaba. Las semanas siguientes fueron un baile peligroso, miradas robadas en la cocina mientras Pablo dormía. Roces en el pasillo cuando él salía de la ducha. Gabriel se quedaba más noches. Pretextando exámenes. Y yo lo esperaba despierto. El corazón en la garganta. Barcelona parecía conspirar con nosotros, las noches de verano eternas. Los bares del Born donde podíamos perdernos entre la multitud sin que nadie preguntara. Pero la culpa era un peso muerto en mi estómago. En el trabajo. Garabateaba errores en los planos, en casa. Evitaba los ojos de Pablo. Que ahora me miraba con sospecha. ¿Qué te pasa con Gab? Estáis raros. Me espetó una mañana. Y yo mentí con una sonrisa. Diciendo que era el estrés del curro. La represión se volvió asfixiante. Soñaba con mi esposa. Su fantasma acusándome desde el más allá. Y me despertaba con arcadas. Gabriel me mandaba mensajes codificados: dibujo esta noche. Y yo respondía. Sabiendo que cada encuentro me hundía más. Él era libre. Un espíritu salvaje que pintaba su deseo en lienzos y cuerpos, yo era una presa. Atrapado entre el amor por mi hijo y esta hambre que no pedí. Una noche. En su piso del Poblenou. Entre sábanas revueltas y el olor a óleo. Le confesé, tengo miedo. De perderme. De perder a Pablo. Él me besó la sien. Suave por primera vez. El miedo es lo que te mantiene muerto. Diego. Déjalo ir. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso de la ciudad condal. No nos dejó ir. Fue en una tarde de lluvia torrencial. Cuando el cielo de Barcelona se abrió como una herida. Pablo había salido a una exposición en el MACBA. Y Gabriel y yo nos creímos solos. Estábamos en la cocina. Él de rodillas. Mi mano en su pelo. Cuando la puerta principal se abrió de golpe. Pablo. Empapado. Con una bolsa de libros en la mano. El tiempo se congeló. Su rostro pasó de confusión a horror, vio a su mejor amigo. Mi expresión de pánico. El desorden evidente. ¿Qué coño? Gritó. La bolsa cayendo al suelo con un chapoteo. Gabriel se levantó. Pálido. Balbuceando excusas, yo me quedé clavado. Desnudo en todos los sentidos. Eres mi padre. Su amigo. Aulló Pablo. Las lágrimas mezclándose con la lluvia en su cara. Corrió a su cuarto. Cerrando la puerta con un portazo que resonó como un veredicto. Gabriel intentó seguirlo. Pero yo lo detuve. Déjalo. Esto es mío. Entré en la habitación de Pablo.
El corazón hecho trizas. Él estaba sentado en la cama, abrazando las rodillas, sollozando como cuando era niño y su madre no volvía a casa. Dime que no es verdad, suplicó. Intenté explicarlo el vacío, el descubrimiento, el amor que no elegí. Pero las palabras salían torpes, como un plano mal medido. Te odio, murmuró finalmente. Y esas dos palabras me destrozaron más que cualquier rechazo. El silencio que siguió fue ensordecedor. Pablo no hablaba conmigo, comía solo en su cuarto. Salía antes del amanecer. Gabriel se mudó temporalmente a casa de un primo en el Sarriá, enviándome mensajes que borraba sin leer. Yo vagaba por la casa como un fantasma, oliendo a humo de petardos lejanos y a mi propia ruina. En el espejo veía a un extraño, ojeras profundas. Una arruga nueva en la frente. Llamé a mi terapeuta. Un viejo judío en el barrio judío que me escuchaba sin juzgar. Pero incluso sus palabras, la identidad no es una traición. Diego, sonaban huecas. Caminaba por las Ramblas al atardecer, entre turistas y mendigos, preguntándome si valía la pena. El precio de ser yo mismo era perder al único hijo que tenía. La grieta se convirtió en abismo. Una noche, Pablo me confrontó en la sala, con una botella de absenta en la mano que olía a anís y rabia. «Me has mentido toda la vida. ¿Mamá lo sabía? ¿Por eso se fue?» «No. Ella no se fue, murió. Pero el dolor lo cegaba». Gritamos hasta que las voces se quebraron, yo confesando el vacío que su muerte dejó. Como Gabriel llenó un hueco que no sabía que existía, él vomitando su traición. Como su mejor amigo era ahora el ladrón de su familia. «Eres un pervertido. Un maricón disfrazado de padre», escupió. Y la palabra me golpeó como un ladrillo en la cara. Se fue dando un portazo a casa de su novia, dejando la botella volcada en la alfombra persa que su madre eligió. Sola en la casa. Toqué fondo. Me senté en el suelo de la cocina, rodeado de platos sucios. Y lloré como un niño, por la esposa perdida. Por el hijo que me rechazaba. Por el hombre que desperté en mí solo para que me devorara. Llamé a Gabriel a las 3 de la mañana. ¿Y él vino? Cruzando la ciudad bajo la llovizna. Me encontró hecho un ovillo. Y me abrazó sin palabras. Su calor el único faro en la tormenta. No puedo perderlo. Sollocé. Entonces no lo pierdas. ¿Sé honesto? Hicimos el amor esa noche. Lento. Como si fuera una despedida. Sus susurros en mi oído prometiendo que el mundo no acababa allí. Pero acababa. O al menos el que conocía. Al día siguiente, Pablo volvió con una maleta. Me voy a vivir con Laura. No puedo estar aquí, viéndote como eso. Intenté suplicar. Ofrecer terapia familiar. Lo que fuera. Pero su mirada era de hielo. Tú elegiste. Diego. Elige bien de ahora en adelante. La puerta se cerró. Y el eco reverberó en mis huesos. Gabriel se quedó. Pero su presencia ahora era un recordatorio de la fractura. Paseábamos por el puerto. Mano a mano en rincones oscuros. Pero el placer estaba teñido de amargura. Él pintaba furiosamente en su estudio. Lienzos de cuerpos entrelazados que sangraban rojo, yo diseñaba edificios minimalistas.
Fachadas vacías que reflejaban mi alma. La ciudad. Indiferente. Seguía su ritmo, el mercado de la Boqueria bullendo de colores. Los castellers levantándose en la plaza Sant Jaume. Pero para mí, Barcelona se había vuelto un laberinto de recuerdos, la ducha donde todo empezó. El sofá donde nos besamos por primera vez. La terraza donde Pablo reía antes de odiarme. Mi madre llamó desde Girona, oliendo el desastre en mi voz. Hijo. ¿Qué has hecho? La gente habla. Colgué. Incapaz de explicar lo inexplicable. Amigos del trabajo me miraban de reojo, un cliente canceló un proyecto. Murmurando sobre estabilidad personal. En el clímax de mi ruina. Lo enfrenté todo. Era una noche de invierno. Con el mistral azotando las persianas. Gabriel y yo discutimos en la cocina, él quería que saliéramos del armario. Que viviéramos sin máscaras, yo temía perder lo poco que quedaba. «Eres un cobarde», me gritó. Sus ojos verdes ardiendo. «Te quiero. Pero no así. Escondido como un ladrón». ¿Se fue? Dejando la puerta abierta al frío. ¿Solo entonces? ¿En la quietud? Llamé a Pablo. No contestó al principio. Pero al 10º mensaje. Su voz ronca al otro lado. ¿Qué quieres? Le pedí vernos. En un café neutral del Born. Lejos de casa. Allí. Bajo la luz mortecina de una lámpara de hierro forjado. Le hablé sin filtros. Te quiero. Pablo. Siempre te querré. Seas mi hijo de sangre o no. ¿Esto? Esto no cambia eso. Solo soy un hombre tratando de ser entero. Lágrimas en sus ojos. En los míos. Me duele. Diego. Me duele que mintieras. ¿Qué? Hablamos horas, de su madre. De mis noches solitarias. De cómo Gabriel lo había herido al traicionar su amistad. No hubo abrazos. No hubo perdón inmediato. Pero al final. Me dio la mano. Dame tiempo. Pero no mientas más. Gabriel volvió al amanecer. Con un ramo de flores silvestres del mercado. Lo siento. Murmuró. Y yo lo besé en el umbral. A la vista de la calle despierta. No fue un final feliz de cuento, fue real. Crudo. Como el vino peleón que quema la garganta pero calienta el pecho. Los meses siguientes fueron un lento deshielo. Pablo volvió a casa esporádicamente. Trayendo a Laura. Cenando con nosotros tres en una tregua frágil. Gabriel y yo nos mudamos a un piso más pequeño en el Gracia. Con balcón a las calles empedradas donde los vecinos chismorrean pero no juzgan. Él expuso sus pinturas en una galería del Raval. Cuerpos entrelazados que el público aplaudió como arte, yo rediseñé un edificio en el 22 @ Fachada abierta al mar. Simbolizando mi propia exposición. No todo sanó. Mi madre aún reza por mi conversión. Y hay noches en que el fantasma de la culpa me despierta. Pablo y Gabriel reconstruyen su amistad. Despacio. Con cervezas en el 4 Gats. Yo camino por la Barceloneta al atardecer. Sintiendo la arena bajo los pies. Y por primera vez. No huyo de mi sombra. Al final. ¿Qué queda? Un hombre que se miró al espejo y no apartó la vista. Un amor que llegó como una tormenta y se quedó como el sol.
¿Y la pregunta que susurro al viento del Mediterráneo, ¿valió la pena romper para renacer? Sí. Siempre sí. Yo siempre creí que el amor era algo simple. Como el sol que quema las aceras de Barcelona en julio, predecible. Abrasador. Pero nunca destructivo. Hasta que Gabriel entró en mi baño esa mañana de agosto. Desnudo bajo el vapor. Y sus ojos se clavaron en los míos como si supiera exactamente dónde herirme. En ese instante, no solo vi su cuerpo, vi el abismo que había ignorado toda mi vida. Y supe que mi mundo recto y ordenado se iba a desmoronar como un edificio mal construido. ¿Cómo podía un hombre de 45 años? Padre de familia. Arquitecto respetado. ¿Desear a un chico de 20 que era el amigo de su hijastro? Era pecado. Era ruina. Pero Dios. Era real. Me llamo Diego. Y mi vida en el Eixample era un plano trazado con regla y compás. Las mañanas empezaban con el aroma del café solo en la cocina. El ruido de los tranvías en la calle abajo. Y Pablo roncando en su habitación como un motor viejo. Lo había criado desde los 10 años. Después de que el coche de su madre se estrellara contra un camión en la ronda litoral. Ella era catalana pura. Con esa terquedad que me enamoró y me mató al mismo tiempo. Su muerte dejó un hueco que llené con rutinas, llevarlo al colegio en el metro. Ayudarlo con los deberes de matemáticas que odiaba. Y fines de semana en el Tibidabo donde el funicular nos subía vistas que hacían olvidar el dolor. Ahora, con 20 años. Pablo era un joven alto. Con el pelo revuelto y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Estudiaba en la universidad. Salía con pandillas que hablaban de arte callejero y política. Y yo me sentía orgulloso. Pero lejano. Como si el puente entre nosotros se hubiera erosionado con el tiempo. La casa en la calle Aragó era amplia. Con techos altos y baldosas hidráulicas que crujían bajo mis pies descalzos. Heredada de mis padres. Era mi refugio, estanterías llenas de libros de arquitectura Gaudí. Le Corbusier. Y maquetas en el salón que representaban sueños de hormigón y vidrio. Trabajaba en un estudio en el Ensanche. Diseñando oficinas para empresas que querían parecer innovadoras. Mis días eran líneas rectas, café. Metro. Bocetos. Almuerzo en un bar de tapas con vino blanco frío. Pero las noches. Las noches eran cuando el vacío me alcanzaba. Me acostaba solo. El lado de la cama donde ella dormía aún hundido. Y me preguntaba si alguna vez tocaría a otra mujer sin sentirme un traidor. Pablo trajo a Gabriel en abril. Durante una de esas tardes primaverales donde el sol pinta de oro las fachadas modernistas. Papá. Mira quién viene a la barbacoa. Anunció. Empujando la puerta con una caja de cervezas Estrella. Gabriel entró como un soplo de aire del sur, camiseta blanca ceñida que marcaba sus hombros anchos. Jeans desgastados. Y una mochila llena de carboncillos y cuadernos. Encantado. Diego. Pablo me ha hablado mucho de ti. Dijo. Extendiendo una mano callosa de artista. Su apretón fue firme. Sus ojos verdes escrutándome con una curiosidad que me inquietó. Se sentaron en la terraza. El humo de las chuletas elevándose hacia el cielo rosado. Y yo serví el vino. Escuchando sus risas sobre profesores excéntricos y murales ilegales en el Raval. Gabriel era de Sevilla. Pero Barcelona lo había atrapado como a tantos, aquí todo respira. ¿Sabes? En Andalucía es pasión. Pero aquí es arte vivo. Pintaba en la Facultad de Bellas Artes.
con un estilo que Pablo describía como crudo. Como si vomitara el alma en el lienzo. Cenamos bajo las guirnaldas de luces. El jaleo de la calle subiendo como una banda sonora, un guitarrista callejero tocando flamenco fusionado con techno. Gabriel se inclinó para cortar una manzana. Y vi el tendón de su antebrazo flexionarse. Un detalle banal que se grabó en mí como una marca a fuego. Deberías ver sus dibujos. Papá. Dijo Pablo. Ajeno a todo. El tío es un genio. No fue al instante. Los días siguientes. Gabriel aparecía de vez en cuando, para estudiar con Pablo en la mesa del comedor. Sus lápices rasgando el papel mientras yo fingía leer el ara en el sofá. Notaba cómo movía los labios al concentrarse. Como su rodilla rozaba la de Pablo bajo la mesa en un gesto fraternal. Una vez. Me pilló mirándolo y sonrió. Un gesto torcido que podría ser inocente. Te molesto. ¿Verdad? ¿Puedo irme? No. ¿Qué va? Mentí. Sintiendo calor en las mejillas. Esa noche. Soñé con manos fuertes dibujando líneas en mi piel. Y me desperté con el corazón galopando. Culpándome por pensamientos que no pedí. La ciudad conspiraba. Barcelona. Con sus callejones laberínticos y plazas donde los besos se dan a la luz de las farolas. Aviva deseos dormidos. Paseábamos los tres por el Park Güell. Las mosaicos de Gaudí crujiendo bajo nuestros pies. Y Gabriel señalaba detalles que yo nunca vi. Mira cómo el Trencadís es como un mosaico de almas rotas. Pegadas para brillar. Su pasión me hipnotizaba. Y Pablo reía. Palmeando su espalda. Pero en casa. Solo. Me interrogaba en el espejo del baño, ¿era admiración? ¿O algo más oscuro? La viudez me había dejado hueco. Y él llenaba grietas que no sabía que tenía. La tensión creció como la hiedra en las paredes del barrio gótico, lenta. Asfixiante. Cubriendo todo hasta que no se ve la luz. Yo me levantaba antes del alba. El cielo aún gris sobre las chimeneas. Y me metía en la ducha para fregar el sueño de mi piel. El agua caliente era mi confesionario privado. Donde admitía en silencio lo que no podía decir en voz alta, que Gabriel me obsesionaba. No su rostro perfecto. Sino los pequeños gestos, la forma en que se pasaba la mano por el pelo revuelto al amanecer. O como su risa hacía vibrar el aire como una cuerda de guitarra flamenca. En el estudio, mis manos temblaban al trazar líneas en el AutoCAD. Diseñaba un bloque en el Poblenou. Fachadas de vidrio que prometían transparencia. Pero mi mente estaba opaca. Llena de imágenes prohibidas, Gabriel desnudo en mi cama. Sus uñas dejando surcos en mi espalda. Estás distraído. Diego. Me dijo mi socio. Un barcelonés seco como un mistral. El cliente quiere curvas. No rectas muertas. Asentí. Pero veía curvas en otro lugar, la de su cadera cuando se estiraba en el sofá después de una noche de estudio. Pablo notaba el cambio. O eso temía. Papá. ¿Todo bien? Pareces un zombi. Le sonreía. Sirviéndole un plato de fideuá. Pero mi estómago era un nudo. Él confiaba en mí. Me veía como el pilar inquebrantable que levantó la casa después de la tormenta. ¿Cómo decirle que el pilar se agrietaba por dentro? Gabriel se quedaba más. Pretextando deadlines de la uni. Cenábamos los tres, yo con mi ensalada austera. Ellos devorando tapas de calamares en su tinta. Sus pies se rozaban bajo la mesa.
Y yo desviaba la mirada al techo, contando grietas imaginarias. Una noche de junio. El calor era un horno. Barcelona sudaba. Las fuentes de la Plaza Reial borboteando inútilmente. Gabriel llegó tarde, con olor a cerveza y humo de sisa de un bar en el Born. Lo siento. Me quedé charlando con unos artistas. Pablo rió. Pero yo vi el rubor en sus mejillas, el brillo en sus ojos. Se sentó a mi lado, su muslo presionando el mío accidentalmente. Y el contacto fue un chispazo. Cuéntanos, dije, mi voz más ronca de lo planeado. Habló de performances en el CCCB. Cuerpos pintados danzando en la oscuridad. Y yo imaginé su cuerpo entre ellos. Libre. Sin cadenas. Después, cuando Pablo se fue a la cama, nos quedamos lavando platos. Sus manos en el estropajo. Jabón espumando entre sus dedos. Eres bueno con él, Diego. Un padre de verdad. Su aliento cerca de mi oreja. Cálido como el siroco. Me giré. Y nuestros cuerpos se tocaron. Pecho contra pecho. El tiempo se detuvo, vi el pulso en su cuello. El deseo en sus pupilas dilatadas. Gabriel. Susurré. Pero él se acercó. Sus labios rozando los míos en una pregunta muda. Me aparté. El corazón desbocado. No. Esto no. Subí a mi cuarto. Cerré la puerta. Y me masturbé furiosamente, odiándome con cada gemido ahogado. La represión era un veneno lento. Leía en secreto foros anónimos en el móvil. Historias de hombres como yo, casados. Padres. Descubriendo la verdad a los 40. Es normal, decían. Pero nada lo era en mi mundo. Mi madre llamaba desde Girona, hablando de primas casaderas. Encuentra a alguien. Hijo. No puedes vivir así. ¿Solo? Colgaba, sintiéndome un fraude. En la misa dominical de la Sagrada Familia. Las torres perforando el cielo como dedos acusadores. Rezaba por fuerza. Pero salía con más dudas. Gabriel lo sabía. En sus visitas. Sus ojos me desnudaban. Su cuerpo un imán que me atraía contra mi voluntad. Una tarde, mientras Pablo estaba en clase, me encontró en el salón, revisando maquetas. Déjame ayudarte, dijo, sentándose cerca, su rodilla contra la mía. Sus dedos rozaron los míos al pasar un lápiz. Y el aire se cargó de electricidad. Te veo luchar, Diego. Contra ti mismo. Quise negar. Pero las palabras se atascaron. No entiendes. Sí entiendo. Lo vivo cada día. Se inclinó. Su aliento en mi cuello. Y por un segundo. Me rendí, mis labios en los suyos. Su lengua explorando. Un beso que sabía a sal y a libertad. Nos separamos jadeando. El pecado grabado en mi piel. Esto nos destruirá, murmuré. Él sonrió. ¿Triste? ¿O nos salvará? Pero yo elegí el silencio. El sacrificio. Lo alejé.
inventando excusas para no verlo solo. Pablo lo notó. Gab dice que estás frío con él. ¿Qué pasa? Mentí. Culpando al trabajo. Dentro. Me desgarraba, deseaba su toque como un adicto. Pero el precio era Pablo. ¿Mi hijo? Mi mundo. Las noches se volvieron insoportables. Soñaba con él. Despertaba con el cuerpo ardiendo. Y lloraba en la ducha. El agua lavando lágrimas y semen. Barcelona. Con su pulso nocturno. Me tentaba, pasaba por el Pride en junio. Banderas arcoíris ondeando en las ramblas. Y sentía un tirón en el pecho. Pero volvía a casa. ¿A la rutina? Al rol de padre intachable. Gabriel mandaba mensajes, pienso en ti. Los borraba. Pero los guardaba en el alma. Hasta que el deseo dolió más que la culpa. Una semana antes del incidente. En una cena familiar, solo nosotros tres. Con tortilla de patatas y vino. Su pie rozó el mío deliberadamente. No me aparté. Pablo charlaba de un proyecto. Ajeno. Y bajo la mesa. Nuestros dedos se entrelazaron. Un secreto eléctrico. Después. En el pasillo. Me besó rápido. Susurrando, pronto. Me quedé temblando. Sabiendo que la grieta era irreversible. Un domingo de finales de julio. El calor era un manto sofocante. El aire acondicionado zumbando inútilmente contra la humedad mediterránea. Pablo y Gabriel habían planeado una salida al Mare Magnum. Pero un chaparrón repentino los retuvo. Me quedo. Voy a pintar un rato. Dijo Gabriel. Mientras Pablo maldecía el tiempo y se iba solo a ver una peli en el cine. La casa quedó en silencio. Solo el goteo de la lluvia en las persianas y el tic-tac del reloj en la cocina. Me metí en la ducha tarde. Después de un día de papeleo que me dejó la cabeza como un yunque. El agua caliente era un bálsamo. El vapor empañando el espejo donde evitaba mi reflejo. Cerré los ojos. Dejando que el chorro masajeara mis hombros tensos. Y mi mente divagó, como siempre, a él. Imaginé su boca en mi cuello. Sus manos firmes en mis caderas. Y mi cuerpo respondió. ¿Traicionero? Endureciéndose bajo el agua. Me toqué despacio. Culpándome en silencio. Pero el placer era un alivio dulce en medio del tormento. La puerta se abrió con un clic suave. Pensé en un golpe de viento. Pero el vapor se arremolinó. Y allí estaba, Gabriel. Con una camiseta mojada pegada al torso. El pelo goteando. Una toalla en la mano como si entrara por error. Sus ojos se abrieron. Pero no de shock, de hambre pura. Cruda. Mi mano aún en mi sexo. El agua corriendo. Expuesto en cuerpo y alma. Joder. Diego. Murmuró. Su voz un gruñido bajo que vibró en el baño. No me cubrí. No pude. Nuestras miradas se soldaron. El tiempo estirándose como el vapor. Él dio un paso adelante. Dejando caer la toalla. Su cuerpo revelándose, músculos definidos por horas en piscinas y estudios. Un rastro de vello oscuro bajando desde el ombligo. Sal. Dije. Pero mi voz era un susurro. No una orden. Él sonrió. Lento. Depredador. Y cerró la puerta detrás de sí.
No quiero. El agua salpicó cuando entró en la cabina. Su piel chocando contra la mía. Fría contra el calor. Sus labios encontraron los míos. Urgentes. Salados de lluvia. Gemí. Mis manos en su pelo. Tirando mientras su lengua invadía mi boca. Era todo lo que había reprimido, sus caderas presionando las mías. Su erección dura contra mi vientre. El agua haciendo resbaladizo cada roce. Me giró contra la pared. Azulejos fríos en mi pecho. Y sus dedos exploraron. Bajando por mi espina. Apretando mi culo. Te he deseado tanto. Gruñó en mi oído. Su aliento caliente. Entró en mí sin preámbulos. Un dolor agudo que se fundió en placer cegador. Me folló con fuerza. El vapor ocultando nuestras lágrimas de culpa. De liberación. Mis gemidos ahogados por el chorro del agua. Clímax llegó rápido. Explosivo, yo primero. Derramándome contra la pared con un grito ahogado, el después. Mordiendo mi hombro para silenciarse. Nos deslizamos al suelo de la ducha. El agua lavándonos. Pero no el pecado. Yacimos entrelazados. Su cabeza en mi pecho. Mi corazón latiendo como un tambor de fiesta mayor. Esto cambia todo. Susurré. El terror filtrándose ya. Él levantó la vista. Ojos suaves. Para mejor. Pero el terror ganó. Salimos. Secándonos en silencio. El baño ahora un crimen scene, toallas húmedas. Espejo empañado con huellas de dedos. Pablo volvería pronto, la normalidad era una máscara frágil. No le digas nada. Supliqué. Vistiéndome con manos temblorosas. Gabriela sintió. Pero su beso en mi sien fue una promesa. Sea como sea. Soy tuyo ahora. Esa noche. La cena fue un teatro. Pablo charló de la peli. Ajeno al olor a sexo que aún flotaba en el aire. Gabriel y yo intercambiamos miradas cargadas. Sus pies rozando los míos bajo la mesa. Después. En mi cuarto. Él se coló cuando Pablo dormía. Hicimos el amor de nuevo. Lento en la oscuridad. Explorando cuerpos como mapas nuevos. Susurró mi nombre como una oración. Y yo me perdí en él. Olvidando el mundo por horas. Pero el amanecer trajo la realidad. Pablo me miró raro en el desayuno. ¿Oyes algo anoche? Sonaba como. No sé. Mentí. Culpando a la lluvia. Gabriel se fue temprano. Con un beso robado en la puerta. Solo. Me miré al espejo, labios hinchados. Marcas en el cuello que camuflé con la camisa. El deseo era eufórico. Pero la culpa un ácido corrosivo. ¿Qué había hecho? Pablo confiaba en mí, Gabriel era su amigo. Esto no era amor, era egoísmo. Los días siguientes fueron un vértigo. Mensajes codificados, echo de menos tu piel. Encuentros robados cuando Pablo salía en mi cama. En su piso del Poblenou. Entre lienzos manchados de pintura. Cada vez era más intenso. Más adictivo, él encima. Yo dominando. Cuerpos sudados en la penumbra. Pero el secreto pesaba. En el trabajo. Errores tontos, con Pablo. Silencios incómodos. Él notó a Gabriel distante, está raro. ¿No?
Como si te evitara. Será el estrés. Dije. El estómago revuelto. Una semana después. El primer quiebre. Durante una cena. Gabriel rozó mi mano al pasar el pan. Y Pablo lo vio. ¿Qué pasa ahí? Bromeó. Pero sus ojos eran afilados. Nos reímos. Pero el aire se tensó. Esa noche. Solo con Gabriel. Confesé, tengo miedo de perderlo todo. Él me abrazó. Su pecho sólido. No me perderás a mí. Pero el miedo crecía. Una sombra en el paraíso robado. El secreto era una bestia que crecía en las sombras de la casa. Alimentándose de silencios y mentiras. Después de esa mañana en la ducha. Gabriel y yo nos convertimos en amantes clandestinos. Robando momentos como ladrones en la noche barcelonesa. Pero cada beso era una grieta más en la fachada que sostenía mi vida. Pablo empezó a notar grietas sutiles. Papá. ¿Por qué Gab viene tan poco ahora? Antes estaba pegado. Le dije que la uni lo tenía loco. Pero mi voz sonaba falsa. Como un eco en la Sagrada Familia. Él fruncía el ceño. Esa expresión heredada de su madre. Y yo desviaba la mirada al horizonte de la terraza. Donde las luces del Eixample parpadeaban como ojos acusadores. En el fondo, sabía que Pablo sentía algo, no el qué. Pero el desequilibrio. Como cuando el mar se retira antes de la ola. Gabriel y yo nos veíamos fuera. Su piso en el Poblenou era un caos creativo, paredes salpicadas de pintura. Colchón en el suelo rodeado de tubos de óleo. Allí. Desnudos entre sábanas revueltas. Podíamos ser honestos. Te amo. Me dijo una noche. Su dedo trazando el mapa de mis arrugas. Yo lo besé para callarlo. Porque el amor era demasiado grande. Demasiado peligroso. Solo disfrútalo. Respondí. Pero mi corazón gritaba lo contrario. Él era luz en mi oscuridad, me hacía reír con anécdotas andaluzas. Me follaba con una ternura feroz que borraba años de soledad. Pero después. En la calle. Nos separábamos con besos rápidos. Yo volviendo a casa como un hombre normal. Él perdiéndose en la noche. La culpa me carcomía. En el estudio. Dibujaba obsesivamente, edificios con interiores laberínticos. Pasillos sin salida que reflejaban mi mente. Un cliente me felicitó por la intensidad emocional. Pero era ironía cruel, mi intensidad era pánico. Llamaba a mi terapeuta. El doctor Levy. En su consulta del barrio gótico. Diego. La represión es un suicidio lento. ¿Has hablado con tu hijo? Negaba. Colgando con el estómago en nudos. ¿Cómo? Pablo me idolatraba como el padre que sobrevivió a la viuda. El que lo llevó a hombros en las fiestas de la Merced. Una tarde. El quiebre casi llegó. Pablo y yo paseábamos por el Passeig de Gracia. Admirando las vitrinas de Chanel y Louis Vuitton. Papá. ¿Estás saliendo con alguien? ¿Estás? Diferente. Su tono era curioso. No acusador. Mentí, solo el trabajo. Pero entonces. Mi móvil vibró un mensaje de Gabriel, ¿noche en mi piso? Te echo de menos. Lo borré rápido. Pero Pablo vio mi rostro palidecer. ¿Es nada? Dije.
Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Solo en casa. Bebí demasiado cava. Y lloré recordando a mi esposa, perdóname. Susurré al vacío. Gabriel lo notaba. Estás sufriendo por nada. Me dijo durante un encuentro en el puerto. Sentados en un banco frente al Mar Negro. Sus manos en las mías. Ocultas bajo una chaqueta. Pablo te quiere. Solo sé tú. Pero ser yo significaba destruirnos. Empecé a evitarlo, cancelaba citas. Ignoraba llamadas. Él se frustraba, no puedes huir para siempre. Discutíamos en susurros. Su rabia mezclada con dolor. Y yo me iba. Sintiéndome más solo que nunca. El aislamiento se profundizó. Mi madre visitó desde Girona. Trayendo butifarras y consejos no pedidos. Hijo. Pareces enfermo. Encuentra una mujer. Por Dios. Sonreí. Sirviéndole café. Pero dentro bullía. Pablo trajo a su novia Laura una vez. Una chica menuda de ojos vivaces. Cenamos. Riendo de tonterías. Pero mi mirada se desviaba al reloj. Contando minutos hasta que pudiera escapar a mi culpa. Tocado fondo una noche de agosto. Lluvia torrencial. Truenos retumbando como cañones en la costa. Gabriel me llamó, ven. Necesito verte. Fui. Empapado. Y nos amamos con desesperación. Pero después. En sus brazos. Sollocé. No puedo más. Esto nos matará. Él me acunó. Susurrando promesas. Pero el amanecer trajo claridad cruel, tenía que elegir. La confrontación llegó como un petardo en la diada. Inesperada y ensordecedora. Era una tarde de septiembre. El aire aún cargado de verano, pero con un frescor que olía a cambio. Pablo había vuelto temprano de la uni. Su mochila cayendo al suelo con un tut que resonó en el pasillo. Yo estaba en la cocina. Cortando tomates para una Parma tomate. El cuchillo resbalando en mis manos temblorosas. Gabriel había estado allí esa mañana, un beso rápido antes de que saliera a pintar. Y su colonia aún flotaba. Traicioné. Papá. Tenemos que hablar. Su voz era baja. Controlada. Pero con un filo que me heló la sangre. Se sentó en la isla de la cocina. Sus manos entrelazadas como en oración. Yo dejé el cuchillo. Limpiándome en el delantal. El corazón un tambor en mis oídos. ¿Qué pasa? ¿Hijo? Él miró al suelo. Luego a mí. Ojos idénticos a los de su madre. Llenos de tormenta. Vi un mensaje en tu móvil. De Gab. No puedo esperar a verte desnudo otra vez. El mundo se inclinó. El aire se espesó. El zumbido del frigorífico amplificándose como un rugido. Intenté hablar. Pero las palabras se atascaron en mi garganta seca. Pablo se levantó. La silla raspando el suelo como uñas en pizarra. Dime que es una broma. Es mi mejor amigo. Tú eres mi padre. Lágrimas en sus mejillas. Rabia pura. Yo me hundí en una silla. La cabeza entre las manos. Pablo. Escúchame. Pero él no escuchaba. Paseaba como un león enjaulado. Voz subiendo.
¿Cuánto tiempo? ¿Desde que lo traje a casa? Me lo hacías delante. Riéndome la cara. Negué. Las lágrimas quemándome los ojos. No. No así. Empezó hace poco. ¿Fue? Un accidente. Mentira. Fue destino. Fue yo despertando. Él se paró frente a mí. Temblando. Un accidente. ¿Y las noches que oía ruidos? ¿Eras tú? ¿Follando con él mientras yo dormía al lado? El dolor en su voz me destrozó. Me levanté, queriendo abrazarlo. Pero él retrocedió. No me toques. Eres gay. Un maricón que me mintió toda la vida. La palabra fue un latigazo. Pero no negué. Por primera vez. La dije en voz alta, sí. Soy gay. ¿O lo era reprimido? No sé. Pero te amo. Pablo. Esto no cambia eso. Silencio. Roto solo por su sollozo. Cambia todo. Mamá se revolvería en la tumba. ¿Ella lo sabía? ¿Por eso? No. Ella no. Te juro que no. Le conté todo, el vacío después de su muerte. La soledad. Como Gabriel llenó un hueco sin que lo pidiera. Hablé de la culpa. Las noches en vela. El terror de perderlo. Él escuchaba. Cara contorsionada. Y al final. Susurró, me has robado a mi amigo. A mi familia. Dio media vuelta. Agarrando su chaqueta. Me voy. No sé si vuelvo. La puerta se cerró. Un punto final. Me derrumbé en el suelo. Sollozando hasta que el cuerpo dolió. Llamé a Gabriel. Voz rota, ven. Todo se acabó. Él llegó en taxi. Me encontró hecho un ovillo. Lo sabe. Dije. Y él palideció. Pero me abrazó. Entonces. Luchemos por él. Pero esa noche. No luchamos, follamos como ahogados. Desesperados. Sabiendo que el precio era alto. Al día siguiente. El silencio era tumba. Mensajes de Pablo, no me llames. Gabriel y yo caminamos por la playa. Olas lamiendo nuestros pies. Pero el placer se había teñido de ceniza. Dime algo. Suplicó él. Te quiero. Admití. Y fue catarsis y condena. Los días después de la confrontación fueron un purgatorio gris. Barcelona envuelta en una niebla otoñal que empañaba incluso el brillo del mar. Pablo se mudó con Laura a un piso compartido en el Sans. Enviándome paquetes con su ropa y notas frías, véndelo si quieres. La casa se vació, su cuarto un mausoleo de pósters rasgados y libros abandonados. Yo vagaba como un espectro. Comiendo solo frente a la tele que parpadeaba noticias de independentismo y fútbol. Gabriel se quedó. Su presencia un ancla en la deriva. Démosle tiempo. Decía. Cocinando gazpacho en la cocina. Su desnudez casual un bálsamo. Pero el sexo ahora era tierno. Casi terapéutico. Como si curáramos heridas mutuas. Él pagó su precio, Pablo lo bloqueó. Su amistad hecha trizas.
Me siento culpable. Confesó una noche. Fumando en la terraza. Pero te amo más que eso. Lo besé. Sabiendo que el amor era el puente sobre el abismo. La curación empezó despacio. Terapia con Levi, sesiones donde lloraba la traición percibida de Pablo. Mi propia negación. Has pagado el precio de la verdad. Dijo el doctor. Ahora. Vive. Salí del armario en el trabajo, mi socio me abrazó. Sorprendido pero solidario y con mi madre. Por teléfono, hijo. Si eres feliz. Su voz tembló. Pero no juzgó. Pablo llamó 3 meses después. Voz ronca, necesito hablar. Nos encontramos en un café del Born. Mesas de madera rayada bajo fotos en blanco y negro. Pidió un cortado. Yo un agua, el silencio pesó como plomo. Laura me dijo que pienses en mí cada día. Empezó. Asentí. Lágrimas pinchando. Hablamos horas, su dolor. Mi arrepentimiento. Recuerdos de su madre riendo en la playa. No te odio. Admitió. Solo. Duele. Le di la mano, él no la retiró. Puedo ser tu padre y esto. Si me dejas. No fue perdón instantáneo. Visitas esporádicas. Cenas tensas con Gabriel al margen. Pero el hielo se derritió, un partido del Barça juntos. Risas forzadas que se volvieron reales. Gabriel y Pablo reconstruyeron. Despacio. Con pintas en el Quimet. Nos mudamos a Gracia, piso pequeño con balcón a calles vivas. Olor a pan recién horneado. Gabriel expuso. Éxito modesto, yo diseñé un parque inclusivo. Espacios abiertos. La culpa menguó. Reemplazada por paz. Hoy. Camino por el parque de la Ciutadella. Pablo a un lado. Gabriel al otro. El sol filtra entre hojas. Un niño ríe en un columpio. ¿Valió la ruptura? Sí. Porque en las grietas crece la luz. ¿Y tú? Lector. ¿Romperías tu mundo por uno verdadero?